zoo lub sij hawm tshiab na, cov me phooj ywg na, hmo no ces twb lig lig sim no twb yog 7 moos tawm na. Tab sis mas kuv muaj ib tug nus pes kawm puag tom Nyab Laj ces hmo no nws los na, nws los ces nws caij tsheb los txog rau Loob Xas xwb ces tsis muaj tsheb tuaj pem no lawm no ces yuav kom kuv tus me txiv tsev pes tos, ces tsis no ces tsis muaj tsheb kho, muaj tsheb kho tso yuav pes tos dab laug Pov na. Seb pem tom dab Pov seb yuav mus cas, lig kawg li tsis muaj ib qho roj tsheb thiab na. Tsis muaj roj tsheb thiab ces mus yuav 50 txhiab ces nyuam qhuav laib 1 liv xwb na. Ces ib xeem nyiaj diam nyuam qhuav yuav ib xeem kiag thiaj laib 2 liv xwb na. Mas xyov mus tos los puas txog na, tam sim no ces qhov no rau nram lub xas ces tsheb cav xwb los twb yog ib xeem nyiaj na cov phooj ywg na. Tsis muaj roj tsheb li ces nyuaj tiag tiag. Sawv daws caum caum kuv tus me txiv tsev mus tos kuv tus dab laug seb ho yuav zoo cas, seb roj tsheb mus los puas txog lawm. Roj kim tiag tiag lawm, 1 liv 50 txhiab los twb tsis muaj twb tag nrho thiab na. Ces yuav laib 2 liv kiag xwb thiab na. Pais qhov no rau puag nram lub xas no kuj deb deb kawg thiab ces lam mus npaj no 2 liv xwb xyov mus los xyov puas txog lawm, xyov tseem zoo li cas lawm. Koj txhob muab ntsuj xaub kawg kawg thiab os, koj ntsuj kawg kawg ces noj npej zoo dhau ces tsis zoo tsav thiab. Mas txawm koj phob kho, los tsheb ko los yaig tag npaum ko thiab mus los puas txog, kuv yeej txhawj li. Tsis muaj mab xuj na, yog muaj mab xuj mas nqa mab xuj ua si mas thiaj li xwb lauj. Los tsheb los yaig kawg li thiab, nim no ces tej khoom kho tsheb no los kim kim kawg thiab ces tsis tau pais pauv lub los tsheb thiab, tsis muaj nyiaj ces lub los tsheb yaig tiag tiag li thiab na. Mus qhov no lub xas nram qab los ces yeej txhawj kawg li na. Mus los txog ces thiaj xav tau xwb na. Tsis no los lig lig thiab. No ces tus txiv tsev pais tos dab laug Pov ib leeg xwb, ib leeg xwb ces maj mam pais ntshe tsis tshua tau luag. Pais saib na. Los txog lawm, Pov. Txog lawm. Ntev kawg, nco niam nco txiv kawg los txog siab tshaj plaws na. Nrog kawg. Khoom nyob no na. Cas tib thauj lawm mus tsev, khoom ntoo mus no, thauj khoom ntoo tag tag li. Ho sib cav xwb muaj tseem muaj daim duab no thiab. Daim duab ko ces yus ua loj tshaj plaws li na. Looj ko wb yuav ua cas nqa lawm mus tsev. Loj rau yawg. Kua muam nyob hauv tsheb los? Lawv pais qhov twg no? Los txog tej tug zoo nraug dawb dawb, xyov yog dawb, xyov yog dawb los xyov yog yuag li na. Pais yooj tshaib tod tau ib xyoos no ces heev kawg li na. Li ntawd nej tsoom phooj ywg na tuaj ua tau laib tus dab laug ces twb zaum yuav rov qab mus tsev na, es nej soj qab saib seb ua cas ho yuav nqa li cas na. Qhov ko koj xav tias yuav nqa li cas no ho qhov duab ko na. Nqa tom toj yom. Kawg lub no, yog tias lub no wb tsis laib ces wb tseg kawg zaum sawv no ib hmo. No ntawd na, sim tus ceem seb zoo cas, sim tus ceem seb zoo cas na. Twb yuav laib thiab. Ua ntawd nej tsoom saib na, nyuaj nyuaj kawg nkaus tab sis mas lam nqa mus seb zoo cas xwb na, rau qhov tsis muaj tsheb loj thiab ces kawg ua li no xwb las. Li ntawd na ib tsoom saib sawv daws na. Li ntawd nej yuav coob seb yuav cas na. Nej saib na, nqa pais, pais ua tsheb cav liab zoo no xwb. Es duab no loj tag npaum no xyov yuav cas thiaj nqa laib na. Ntawd ib tsoom saib na. Tseem txom nyem zog thiab ces. Kawg li ko. Ua li no ntag na, ces mam puag no mus ntag na. Mam mus ntag. Li ntawd nej tsoom saib na. Pais na, ntawd na. Tam no ces dab pov los txog, dab pov los txog, dab pov koj mus moo siab thiab na. Los nyob no los ces nyuaj tshaj plaws yog daim no na, no yog ib daim duab siv tes ua, duab no, duab yog tus tij laug, tus tij laug muab daim paj ntaub coj los ntxiv ua ib tug zaj daim duab, tus zaj nws muaj yog 32 xim ua. Duab no ua nyuaj kawg. No ces nqa los txog tsev ntag na, duab no tsis tau muab qhib saib, ib teg me no muab qhib rau nej saib na. Sawv daws caum peb na, sawv daws muab dab laug thiab dab pov nkawd daim duab qhib saib seb zoo nkauj npaum cas na. Thiaj tsim nyog nqa puag teb chaws Nyab Laj los lawm na, duab no na. Duab no nqa puag teb chaws Nyab Laj los na. Tus muam nkawd tua ib tug os noj. Nag hmo ces kuv tus dab pov kuj los txog ces tag kis no kuv me kuj tua ib tug os noj tab sis kuv me tsis nyob na. Ces kuv tus dab pov thiaj laib los tua rau peb noj na. Ces kuj muab hlab laib ces nqa tuaj dob rau no, dob hauv cov plaub txeej txeej hauv ces kuj tsis zoo thiab na. Ces kuv tus dab pov wb kuj nqa tus os tuaj dob rau no xwb na. Los nrog kuv tus dab pov wb dob os ua ke os. Sij hawm no ces kuv tus dab pov wb kuj tseev laib tus os thiab na, wb kuj dob laib tus os tas ces nqa tuaj ces muab tsaug dej yuav muab tseev ces Hmo no ces dab pov los txog ces tsis muaj tsis noj ces peb noj nqaij mov qhuav ces tag kis no kuv tua ib tug os peb noj. Dab laug pais kawm puag tom Nyab Laj los ces tshaib tshaib plab ces tus muaj tsis noj ces deb deb los txog ces kuj pais nyob tod ces kuj txom txom nyem thiab ces kuj mus nyob tod kuj tshaib tshaib thiab no ces nws los txog ces kuv tua ib tug os peb noj. Tam sim no kuv tseem tab tom ua cov nqaij os kuv muab ua na. Twb siav thiab na, ntxim qab kawg thiab na. Sawv daws tseem caum nrog kuv ua thiab, ib pliag seb peb yuav ua li cas noj na, peb yuav noj li cas na. Npau npau lauj, los nrog peb noj mov na. Tam sim no ces peb rau mov noj. Los nrog peb noj mov na. Tam sim no ces kuv rau mov peb noj na. Peb los noj nqaij os hauv no na. Hnub no los ntuj kuj rov qab los los nag kawg thiab ces xyov peb yuav laib mus ua teb los tsis laib mus ua teb thiab. Nyob rau peb sab teb chaws Nplog no ces ntuj los nag tas li xwb os. Yeej tsis tau kev pais ua teb li os. Mus ua teb ces yog tim nag xwb lauj. Ces peb noj tshais, noj tshais tas seb yuav mus ua tsi. Nrog peb noj tshais ua ke lawm. No ces yog kuv tus dab laug, kuv tus nus pais kawm puag tom Nyab Laj los. Kawm puag tom Nyab Laj ces ces los nrog peb noj mov lawm tam sim no. Peb noj ua ke lawm. Tsis tshuav ib tug tseem nyob puag tod tseem tsis tau los thiab na. Ob leeg pais kawm puag tod ces tus no los, ho ib tug ces tas rau xyoo no ces tus ntawd tsis laib los. Peb noj mov ua ke lawm cov phooj ywg na. Peb noj mov vim. Li ntawd na cov phooj ywg na, los nrog peb noj mov ua ke li no. Sawv daws los nrog peb noj mov thiab los koom peb os. Tshais tag los, hmo no ces los thuav dab laug qhov khoom plig thiab yog dab tsi na. Dab laug mus kawm tau peb lub xyoo no tom Nyab Laj ces dab laug tsis los tsev ces dab laug ua lawv qhov khoom plig los rau kuv niam nkawd no ces saib yog dab tsi na. Ces tsim no ces dab pov los nthuav dab laug qhov khoom plig peb saib na. Dab laug tseem tsis tau los ces dab pov los na. Ua ko lauj ko puas lawm. Puag tom Nyab Laj los tiam ces kuj yog qhwv zoo tiag tiag li na. Laiv kiag. Daim duab zoo nkauj tiag tiag. Nws zoo no xwb tiag. Duab, daim duab no siv tes ua hab, daim duab no. Thiaj siv tes ua, thiaj phaj zoo ua zoo no tsam ib teg tawg khuv xim na. Daim duab xwb. Ua daim duab zoo nkauj tiag tiag. Los ua tes xaws los. Los ua tes xaws nkaus, xaws ntaus koj na. Peb cov ob xim daim duab no. Los ua tes xaws nkaus. Los tes xaws, nws xaws lawv peb cov ob xim nkaus keej kawg kiag na. Xaws nyuaj. Tag npau kawg thiab na. Tsis muaj siab tiag ua tsis laib thiab na daim duab no na. Yog daim duab ko ces yog tsis muaj siab ua tiag ces ua tsis tau li. Xaws ntom tiag tiag yom. Xaws laib zoo nkauj tiag tiag. Ua dab laug ua daim paj ntaub no ces dab laug kuj yog heev xoom khuam na. Ces xaws tas hnub tas hnub tas hnub li na. Ua dab laug pem kawm puag tom Nyab Laj ces dab laug nyob tau peb xyoos los dab laug tsis laib los tsev, dab laug kho siab rhaum, dab laug xaws laib kiag ib daim. Daim no hu cas li yom, daim phaj no na. Lus Nyab Laj ces eem na. Lus Nplog ces huj, lus Hmoob ces daim duab. Dab laug xaws laib daim phaj no zoo nkauj tiag tiag. Muab tso peb saib. Kuv twb mus suav yog cov xim kiag 33 los 32 ntawd xim os. Muab xaws laib haib tiag tiag. Cas ua li cov qhov xim ncho ncho pa ntawd li. Lawv mus luam lawv nphoo rau hab yom. Hais tiag tiag mas, cov dub dub ces peb xaws dub luaj. Tsis yog, cov dub dub no daim paj ntaub, daim ntaub dub yom. Ntaub dub, ntaub dub ces, daim ntaub dub ces yawg xaws ces yawg rau xim no rau xwb, rau cov no mas cov xim paj ntaub xwb os, cov xim xov rau. Ho cov no yog cov xim xov, ho lub hnub no yog cov xim xov thiab. Xaws tag nrho. Xaws hnub kheej lam. Xaws tshaj plaws. Lub hnub tsis xaws, nej saib mas. Mas koj ntsia twb muaj cov qhov, twb nias cov qhov no nws zoo yam no ne. Lub hnub tsis xaws. Xaws laib zoo nkauj tiag tiag. Dab laug xaws laib ces dab laug tseem yog lub 8 hli 9 hli no de, dab laug kawm tag laib npais paj kab tag mas dab laug mam li los ces dab pov los ua ntej. Dab pov pais kawm tag xyoo ib xyoo ob xwb ces no muab yog daim pas qhwv kiag daim iav los. Yog muab pam ntau ntau tsheej los tsheej muaj yeej cov tag nrho yog zoo nkauj tiag tiag. Coj los tso saib, coj los tso saib dab muag. Lwm hnub kawm tag tsis laib hauj lwm ua ces, lwm hnub kawm tag yog tsis laib hauj lwm ua ces nqa daim duab no khaws cia tau saib xwb. Ua li ntawd na cov me phooj ywg na, pom dab laug qhov khoom plig ces peb muab coj nthuav saib tas, nthuav saib tas ces tsim no ces dab pov rov qab muab tais na. Dab pov rov qab muab tais tso yuav nqa mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd saib. Dab laug mus kawm ces dab laug xaws laib daim paj ntaub no ces zoo nkauj tiag tiag, daim hu phaj no ces zoo nkauj kawg na. Ces tib no ces rov qab muab qhwv na, rov qab muab qhwv cia tso pem tsev ces nqa mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd saib na. Saib os, Tam no ces peb los noj dawb pov yog qhob noom Nyab Laj na, dawb pov los puag tom Nyab Laj los dawb pov yuav lawv ib co qhob noom los ces tag kis no me nyuam kuj noj noj thiab tab sis mas hais tias kom cia peb mam li los muab rau sawv daws noj ua ke ces no kuv los muab rau peb noj ua ke na cov me phooj ywg na. Yog ua rau neeg txoj so los yog ua rau paj laib tej coob na? Ua neeg txoj so yob mos rau tais, npab phav paj laib. Kuv twb tias yuav, yog yuav ib co hauv camp mas thiaj li los rau peb noj ces kuv xav rau tias yog tias peb los tsaus ntuj mas koj, thaum koj cog tag nrho ntawd yom ces koj muab cov ntaub, koj muab koj daim teb koj laij tag nrho tag nrho ces koj xav koj txhob dob ces koj yuav cov ntaub los ua kom tag nrho na ces koj cia li khawb, thaum koj cog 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 na ces koj tso dej los ces dej los dej taug cov kwj hov na ces qhov tiag tiag, xav maj ua, lawv muaj ib xyoo lawv ua xav maj laib. Li ntawd na cov me phooj ywg na, hnub no los kuj mus tos dawb pov los txog thiab peb kuj twb ho noj mov tag, peb noj qhob noom tas no thiab es ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus lub me sij hawm muaj muaj nuj nqis coj los txhawb txhawb nqa kuv na, ua tsaug ntau tshaj plaws li os. Cov tsis tau txhawb nqa kuv los ho los pab txhawb nqa kuv thiab es ho tuaj nias tiv tam caum kuv ces kuv pom lawm ces kuv yuav mus nias tiv tam caum nws rov qab rau nws thiab na. Es leej twg muaj lub siab dawb paug tuaj txhawb nqa kuv los kuv yuav muaj lub siab dawb paug mus txhawb nqa nws thiab os. Es peb sib pab txhawb nqa, peb yog ib tsoom Hmoob ces peb sib pab txhawb nqa ua ke na. Mus lwm kom ntev ntev lawm yav tom ntej na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb mam sib ntsib dua lub me sij hawm tshiab los yog hnub tshiab na.